Majikan beliin ranjang tidur baru buat Oreo. Tapi kekecilan bingit. Apa majikan lupa kalau badan Oreo endut? Oreo nyoba tiduran di ranjang tapi cuma muat kepalanya doang. Kali ini nyoba sebadan-badannya, tapi malah mau patah keranjangnya. Oreo jadi galau. Lalu dia malah tiduran di ranjang babynya majikan. Oreo pun dibangunin dan diomelin deh karena ngerontokin bulu di kasur baby. Udah nggak usah sedih, udah dibeliin ranjang baru yang mirip kayak punya baby tuh, kata majikan. Oreo langsung cobain ranjang barunya, lembut dan nyaman bingit sampai Oreo ketiduran.